Assalamu alaikum báin, ken asó, gom asó né? Alhamdulillah, gom así. E message gán tamam Rohingya báinnor hañsé share goríba, no? Tóile e aijja e message gán kiyólla share gorá foredde, aijjar e video ba Nur Kamale ziba Rohingya koumore message dito sá, beci important etolla buli. Tóile báin, onora zano né, 2012 lóti Nur Kamale koumor sókor faní fusíbolla za kessú hosto goijjé, goijjé. Hédin eggúa Muslim kemfor modé zibá niki Hestani báinne kemfor bútore zai maramari goijjé. E video wa saito buli sambadik tambadik hoódde manúic ine tuli faitto né? Hé? Tuille né? Honó de hammot tuille né? No tule. Kintu Nur Kamale híba video bananor zoriya zin niki Hestani báin accíl sóorit, bekkúne sóori giyói. Ar hítara hoddúr capacity nai de héçe zaine, Rohingya kempot zaine hamla goron. Añí direct CIC ofisot mui fon gorí, video hán ítarare screenshot mari mari honno honno staff asé, office staff, índilla gorí diya nai, ítarar sóori asé ki nai. Maiyafua uggúa, íba, aró mani security guard, ín bekkúne sóori giyói. Tóile aijja arekkán, gotá háliya kessú de asé, mani ki, RSO ye añára Rohingya koumore beci zalar. Ére kessú video aiccé de, RSO ye zalar buli hoiyé né. Otoso zalar de RSO ye. Tó RSO ye de zalar. Yían de asé Nur Kamale video banai ki no bana, RSO r hélaf banaiyé. Kintu oinno oinno maincé video banai né, tuáñra zin support gorór, ére mossus óiye de ki hoó faro né? Nur Kamal ekká sóiyi hotá hoór. Rohingya koumor bútore virus guli ane, Rohingya koumore alu bula thála di félai ane, ze manúic gine sóiyi sóiyi abas tuler, hé manúic hínor abas ó bon gorá bolle kucíc goijjé de mor Rohingya baf báiyain, onorattú buzíte golti ódde. Hé, íte ziyán sai yían faiyó ba. Añí ar abas tuliyum né, omuke zalar, omuke marer, ín ar zibonot ar hoiyum né. Kiyólla, dukkín goitté añí gorí, namgín faite ar zone. Te ar zone ekká nam faito, añí ekká duk goittám. Ar Bormar bútore ze dukkín hosto bisto far, híndilla video ítar bafdade aní faribó né? No faribó. Ín aníboyo né? No aníboyo. Kiyólla, ar Bormar bútore za kessú maincé duk far, hosto far, osóice hínduse dahá dudi kile, onora Rohingyar bekkúne tháriba de ki, añára nizor koume decór bútore duk far, añára nizor koumore añára saiyum hén kiyóne, híkka saiba de híyan Allah buli ki gorí félaiye, onorare bála berki media bála di, uçe Noakhali kempor modé, Noakhali fenir modé, onorar nozorore héçe loi giyói, héçe onorar nozor bácer. Kintu añárattú báca foitto de, Bormar bútore zin niki Rohingya tura mura asé, ítara keén asé, yían de asé añárar nozorottú báca foitto diya. Ehón añára bekkúne Noakhali fini fini gorí gorí mor báiyain, aijja Arkanor bútore hoggúa Musolman asé, Rohingya asé de, hínor yad gorí foijjonto añára fora félaiyi. Aró goró onora, añí fotibad goijjí de, añí zani de, íte hailla binna motto hoçé aái zaiboi. Kintu Nur Kamal to azibo na no azibo, zibon borabor tákibo. Ar Nur Kamalore honikka thiañ diya né, RSO zalar de, omuke zalar de, iín hoó fariba niki? No fariba. Nur Kamal hoó de ibáre kini no fare. Beci maincé kinto sá. Aij foijjonto Nur Kamal besa no za. Nur Kamal hoó de íte ziyán sóiyi híyan de asé, maçor modé aiyóre hoóbo de. Íte utar na hotá funibo na utar mane ki thiañ de besa zabo, héçe bútore Nur Kamal. Ar Nur Kamalore thiañ di kinto sailé hotiya di kini fariba. Em hoó sai, ze Nur Kamale video modé yar age fúinno, 115 lak, hé? Aijja de asé gór, aijja de asé bot, aijja de asé goron, hé? Tuáñra 2000 tiya, 500 tiya Rohingya goribore doódde, te hín Nur Kamale háibo, hín zindigit no há. Ar hín háballa kiniballa soódde bái enne, hotiya di kini faribi Nur Kamalore, hotiya asé, hé? Yían Nur Kamalore kiniballa ziín acá gorór, hín acá hín dufol ógoi, Nur Kamal besa no za. Ekkán yad rakíba, zindigi bór Nur Kamal besa no za. Ziyán guarantee asé, añárattún demakka táka foribó de, ibá ki virus goille de, añárar koumor bútore hodún hók hotá hoiya manúic ziín asé, hínor muk bon goríbolla saádde falla. Ei amba hoó foribó, hondin fúinno, hondin fúinno onora ziín niki RSO ye zalar de, marer de, zulum gorer de, hínor video modé, honó ekkán video modé mukottú neelai de asé né? Tuáñra zará support gorór, goró, kintu añí tar no goijjum. Íte saiyé de hénnan. Honnán saiyé de? Íte zehón hók hotá hoór, hók hotá ibá keéngorí bon gorí faijjum de. Yían ekkán planning gorí, tuáñrar dilor bútore góli ane, tuáñrar dilor bútore góli Nur Kamal tuáñrar dilor bútore accíl, ítara lati mari nela félai ki no félai? félaiye. Mor bái, yián buzá foribó, demak bekkúnore diye, akkol bekkúnore diye, akkol híba, demak híba bála rastar mazé estemal goríbolla hoiyé, onora bála zagar mazé estemal goríba buli acá ummid gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.